Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Nou pou al dan Lenn pou konpran zefor ki Premie Minis Indien pe fer pou konstriksion tanp ki dedie a Bondie Ram. Klas inn repran azordi dan primer, segonder ek bann tipti lekol maternel. Nou bann lekip pou fer ou viv larantre. Konferans de pres Air Mauritius, lakonpagni nasional daviasion, pe prevwar enn ogmantasion pou 2024 apartir oktob. Air Mauritius pou al dan Rom. Ek deor dan Kongo, plis ki 300 dimoun trouv lamor dan kan enn larivier deborde. Ek foutbol, la MBC pou akonpagn ou swiv CAN dan de trwa zour, lemond pou ena enn regar lor Lafrik. Plis ki 75 000 zelev inn pran semin lekol azordi dan bann lekol primer de lil. Bann zelev inn retrouv zot bann kamarad. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion inn vizit de lekol primer, Mohan Parsad Rambarran Government School ek Candos Government School. Kouma dan vilaz Saint-Julien-d'Hotman, tou bann lezot rezion di pei inn leve zordi gramatin sou le sign de la rentrée. Pou sa premie zour la, bann paran inn asire ki zot zanfan ariv dan ler. Inpe an avans kanmem, parski ritiel premie zour de lekol, li ena so sarm. Mo anvi al lekol, mo get mo bann kamarad, Girisha, Urvashi, Tushani, Shriya, Urvashi. Mo bien kontan mo get zot. Mo vini, mo zwe ek mo bann kamarad. Mo koz ar bann la. Mo rant dan klas, la bann kamarad koze dan klas. Lematin, ti inpe tris-tris, pa ti pe rod vinn lekol, ti pe inpe plore, me apre sa va, di moman tou so bann kamarad, inn ok. Matine li normal pou mwa, me pou li enn tipe stresan, vi ki nou fek rant lekol, li pou li ankor dan peryod de fet. A lekol Mohan Parsad Rambarran, enn bon nouvel ti pe atann bann zanfan. Zot lekol dezorme pou pli spasiez e pou kapav akeyir plis ekolie. Ti ena vreman enn problem de plas a lekol, kot bann profeser ti pe gagn boukou difikilte ansam ek bann zelev, me nou ti apros le Premie Minis e laminis de Ledikasion pou so soutien. E dan kelke mwa, linn fer le neseser ki bizin e linn donn nou enn lekol flanban nev an kelke mwa selman. E pou sa, nou dir li enn gran mersi pou so soutien ki li pe donn a lekol de Saint-Julien-d'Hotman. Minis Ledikasion inn vizit bann klas, inn diskit avek personel ek inn rankont bann zelev. Bonjour les filles. Alor ki Leta pe pourswiv so bann aksion an faver de lintegrasion skoler de bann zanfan de la Repiblik, so vizit gramatin a la meilleure école de la zone d'éducation prioritaire lane dernier, ki'nn gagn 75 % reisit o BSAC, li sinbolik. Kevin, to travay dir. Je vous laisse. Bon courage, les enfants. Bye bye. Passez une bonne journée. Il est important, dès le premier jour, inculquer chez le jeune la notion des efforts. Nou koumans enn reform e kot nou met boukou d'anfaz, boukou d'accent sur la remédiation, kot nou pou kapav resezi bann zelev ki ena bann difikilte, remet zot on the right track, kouma nou dir, pou ki zot pa akimil bann defisit, kouma nou dir, in learning. An grad 4, lane pou bien ranpli. Bann zelev pou koumans zot preparasion o prosin PSAC disi 2 an. Dans la grade 3, il y avait le SSI. Le SSI qui va être, veut dire en grade 4, grade 5 et grade 6, ça va être histoire, géo et sciences. C'est ça quelque chose de nouveau pour eux. L'histoire de Maurice, c'est quelque chose qu'ils vont être introduire. L'anglais, le français et les mathématiques, ils connaissent déjà, mais il y a des gros chapitres qui vont venir dans les mathématiques, dans les français, il y a surtout les verbes, l'anglais, l'écriture, la composition, la compréhension un peu plus long, un peu plus complexe. Bann support teachers pou ena pou responsabilite reper bann difikilte daprantisaz. Plito les difficultés en termes de lire pour les mots et mathématiques, apprendre à compter, même l'addition, les soustractions ou même les autres topics. On aide, on les donne l'attention individuelle. Mo mis inn fer mwa aprann silab par silab. Answit, lerla li fer mwa kol tou bann non la ansam. Lerla mo'nn kone, lerla li fer mwa aprann. Lerla ziska mo'nn rant dan segonn, mo'nn al ar Miss Devina, mo'nn konn li enn tigit, me selman pa tro. Apre lerla kan mo'nn rant dan trwaziem, lerla mo ti pe kone. Mwa, mo pli kontan fer matematik e franse. Kifer? Parski matematik, kav fer plis, retire, mo ti gagn plis difikilte dan matematik avan. Me dabor, inn aprann mwa, inn aprann mwa, mo resi konn tou. Pou demar leson franse gramatin, sak zelev inn koz lor bann vakans. Des cadeaux, des cadeaux pour qui ? Pour les enfants, surtout pour la Noël, on achète des cadeaux pour les enfants. Apre ladmision yer, tou bann etidian bann institision segonder finn retrouv zot sal de klas. Kelke 125 000 elev antam azordi enn nouvo lane skoler ki vinn avek so lo de defi. Laminis de Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, ti dan Shrimati Indira Gandhi SSS dan kartie militer sa lane la. Bann nouvo matier kouma lantreprenarya inn introdwir. Ler larantre finn sone. Gramatin, nou finn al dan enn lasal klas dan grad 10 pou swiv enn sesion revizion Additional Maths. Ofet, ladan mo preske konn tou, me li zis enn recap ki apre lerla nou fer, apre lerla nou pas lor enn nouvo sapit. Nou fini koumans get dan syllabus, seki nou pou konpoze lane 2025, e apre la nou pou koumans fer seki ena dan bann liv, tousala. Lane prosenn osi, mo pe al fer Form 5, mo bizin prepar mwa, fer mo bann revizion, travay enn pe pli dir. Zordi, nou finn aprann simultaneous equation, enn zafer ki mo pa ti pe tro konpran avan. Aster mo konpran li gras a led profeser. Depi grad 7 a 13, sak etidian pou ena enn defi personel pou releve pandan sa nouvel lane skoler la. On a des nouvelles matières à apprendre. Il y a entrepreneur, que j'ai jamais entendu, on va dire, mais je l'ai vu dans la liste des livres qu'il faut apprendre. Et aussi, dans les sujets comme maths, il y a beaucoup de nouveautés. La rentrée, plutôt bien passée, mais un peu stress toujours pour la Form 5 cette année-ci, les résultats Cambridge et tout. Mais ça devrait bien se passer, on verra après. Sa lane la, mo pe fer Upper, dernie lane, me se vre ki tou pas bien, tou mo bann proze, e ki nou resi terminn syllabus a tan, pou ki lexame bien pase, ki nou gagn meyer rezilta, pou ki nou gagn bon travay apre. Pli lwin, nou rankont sa group etidian. Zot finn anvi, a zot manier, mark zot prezans pandan sa wit lane la dan sa kolez la, ek finn lans enn newsletter. On a travaillé pendant les vacances pour pouvoir lancer ça aujourd'hui à la rentrée. C'est un peu un cadeau pour les élèves, pour toute l'école, pour leur montrer que nous sommes très fiers de ce qu'ils ont accompli pendant toute l'année 2023 et pendant les 20 dernières années. Sa kolez la kont 1037 zelev e selon rektris, linstitision miz lor lexselans. On veut garder le niveau. L'année dernière, on avait pu avoir un lauréat. Alors, on espère qu'avec cette année ou les années à venir, ça continue. On continue avec the trend. Et avec la grade 7 aussi, on a un bon niveau. On est un feeder school pour les autres, les académies. Tu es en quelle classe ? Direksion Shrimati Indira Gandhi SSS dan kartie militer, akot vis Premie Minis ek Minis Ledikasion Leela Devi Dookun-Luchoomun finn rankontre bann etidian. Sa lane la pou ena enn pli larz size ki pe ofer a bann zenes. An se ki konsern bann nouvote, touzour, nou pou align nou avek politik di minister, avek bann nouvo sanzman ki finn ena, sirtou TES, nou retrouve Bright Up. E alor nou pou align nou, nou pou atel nou a ke tou sa bann nouvo sanzman la, li pas dan bann meyer kondision. Bizin kone ki ena anviron 125 000 zelev segonder ki pe koumans sa lane skoler la pou sa premie trimes 2024. Parmi bann kelke 200 000 zanfan ki repran lekol zordi, enn swasantenn soufer de defisians viziel. Sertin dan zot pou pran par lexame SC sa lane la, alor ki ena ki pou fer NCE. Haifa Ghulam Gokhan, li an grad 9, so andikap pa enn obstak a so rev. Li pe mars dan lale Kolez Lorette Saint Pierre, parey kouma li'nn fer pandan 2 an. Li ena 15 an, li apel Haifa e li aveg de nesans. Sa adolesant la, zordi li pe rant dan Grade 9, enn lane skoler ki li aborde avek boukou optimism. Et je viens, c'est comme tout le monde, je m'assois, il y a une assistante qui s'assoit à côté de moi. En fait, j'écris là-dessus, c'est une machine assez spéciale. C'est comme une tablette, mais ça a un clavier, ben, il y a des touches là-dessus et j'écris en braille. Lane dernier, Haifa ti premie dan so klas an espagnol. Li pe pans pou swazir lang kouma so bann size prinsipal lane prosenn. Moi, je compte prendre plus de côté langue, genre l'anglais, littérature, français, français, littérature, l'espagnol, bien évidemment, et peut-être social modern studies et peut-être sociologie. D'après ce que j'ai entendu, c'est plutôt, bah, c'est plutôt facile à comprendre parce qu'il n'y a rien à visualiser. Et tu as déjà une idée de ce que tu veux faire comme travail plus tard ? Oh oui, j'en ai plein, plein la tête même. J'aimerais devenir écrivain, même ouvrir une bibliothèque ou, bah, voyager dans les autres pays pour voir comment ils avancent par rapport à l'éducation. Sa laz la, zot tou ena enn best friend pou partaz bann konfidans. Haifa ek Ridi, zot konn zot kamarad depi zot premie lane kolez. Lamitie inn devlop bien vit, parski Haifa li enn tifi ki bien kontan koze, ek mwa osi. Alor, kan nou koumans koze, nou get along very well. E ti plito meyer kamarad ki mo'nn gagne. Li ti kouma enn best friend, me pli boukou kouma enn ser. Bann ansegnan, de zot kote, zot finn adapte zot pedagozi kan zot ena enn zelev ki ena enn andikap. Ce que je montre aux autres, j'essaie d'adapter cela à elle et je prends un petit temps à part pendant que les autres pratiquent. Par exemple, si on utilise des ballons, je vais prendre un petit temps à part pour faire sentir la texture du ballon, comment on fait le mouvement. Étant donné que Haifa a son braille note, ça m'a aidé énormément à communiquer avec elle à travers ses notes. J'envoie ses notes, j'envoie ses devoirs, et à ce moment-là, elle me renvoie les devoirs où je corrige. Et j'ai fait beaucoup de personal coaching avec Haifa. Aujourd'hui, avec la technologie, on a pas mal d'avantages. Par exemple, il y a un logiciel vocal où ça aide Haifa énormément pendant ses classes de pratique à travailler sur Word, sur Excel, sur database. Se bann valer sa lekol la ki servi kouma gid a bann profeser e a bann zelev. Basé sur nos valeurs de l'école même, le respect, l'entraide, la joie, ce sont ces valeurs mêmes que nous essayons d'inculquer à toute la communauté scolaire pour que, peu importe qui c'est qui vient chez nous, on est là pour l'accueillir et qu'elle se sent à l'aise. Par exemple, ces classes sont au rez-de-chaussée. Elle ne peut pas faire les escaliers. Donc, on s'adapte par rapport à son handicap. Parey kouma Haifa, ena enn swasantenn zelev malvwayan ou non-vwayan ki aktielman skolarize dan bann lekol primer ek segonder, sistem edikatif mainstream. Azordi aswar, nou pou koz lor bann zefor Premie Minis indien, Shri Narendra Modi, pou konstriksion Ram Mandir e bann proze de devlopman a Ayodhya. Enn inisiativ ki ena kouma obzektif promosion bann valer Dieu Ram ek permet lemond antie temwagn retour garson lerwa Dashrath dan so lie natal, enn retour ki sinboliz viktwar dibien lor lemal. En 2017, se sou leadership Premie Minis indien Shri Narendra Modi ki Deepotsav, Festival Lalimier, finn koumanse dan Ayodhya. Lane apre lane, sa festival la finn vinn enn gran levennman ki reyinir bann devo depi lemond antie. Sa Sa festival la dan Uttar Pradesh, azordi se enn atraksion kiltirel ek relizie pou lepep indien, sert, me osi pou bann touris. Ayodhya se lavil ki Bondie Ram limem ti dir enn lavil glorie. Deepotsav, li aster la enn selebrasion inportan ki onor determinasion Ram Rajya ek Premie Minis Shri Narendra Modi limem, li swiv bann valer Bondie Ram. रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। E kan bann dimoun demann Mahatma Gandhi ki bann metod neseser pou zer enn manier konvenab enn leta, li reponn ki nou bizin pans a Ram Rajya, kot tou dimoun kontan ek personn pa tris, enn prinsip ki Shri Narendra Modi limem li swiv. भज प्यारे तू सीताराम। राम सिया राम, सिया राम, जय जय राम। Enn peryod ideal lazistis ek lekite, kot ena lape ek prosperite, kot tou dimoun viv an armoni san okenn frayer. E a lokazion konsekrasion de Ram Mandir an Inde, la MSDTF pe organiz enn program kiltirel le 21 zanvie prosin, Sant Kiltirel Indira Gandhi pou lakiltir indienn. Le Ramayan Chanting pou ena lie dan le kat rezion di pei pou mark sa evennman istorik la. Pou Makar Sankranti, nou pou ena enn aktivite de servolan, kot nou pou ekrir Jai Shri Ram lor tou servolan e nou pou anvol li a la plaz de Kasi. O nivo de Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation, nou pe fer Ramayan Chanting dan kat kwin Lil Moris, setadir Bwa Piolet, Bon Accueil, La Caverne e Plaine Magnien. Konsernan le program pou le 21 zanvie, le Premie Minis finn aksepte nou invitasion, kot nou pe fer enn program o nivo nasional avek Hindu Council Mauritius. Le program nasional, li pou le 21 zanvie a IDCIC, Phoenix, e sa pou koumanse apartir 5 er apremidi. Ot konferans de pres, bann dirizan di Ramayana Center e di Hindu Mahasabha swet ki le Pran Pratishtha, la seremoni de konsekrasion Ram Mandir Ayodhya le 22 zanvie prosin, ena enn porte nasional reinisan tou lapopilasion otour sa levennman la, ki zot dir tre atandi. Zot invit bann devo di Ram a iliminn zot lakaz aswar di 22 zanvie. Fas a lapres azordi, bann dirizan sa de lasosiasion sosiokiltirel la finn osi anons enn seri aktivite dan kad seremoni de Pran Pratishtha. Anou mark enn poz deor. Anou pran direksion deor, kot nou pou koz inpe foutbol CAN. Ki pe partisip dan Koup d'Afrik de Nasion pe kontigne arive dan Kot Divwar. Bann star lekip Senegal finn resevwar enn vibran akey. Sadio Mané, ki fek marye, ti egalman di vwayaz. Bann Senegale pou fer de zot mie pou defann zot tit. Bann Marokin finn osi bien arive. Apre enn bon Koup di Mond, zot parmi bann favori pou sa avantir ivwarienn la. Latraksion prinsipal dan kan ezipsien a laeropor ti Mohamed Salah. Sa zwer Liverpool la pa'nn les insansib bann seki ti prezan a larive. Laplipar delegasion kamerounez finn osi fini ariv dan ter ivwarienn pou dispit sa CAN la. André Onana, gardien Manchester United, touzour an Angleter, pou zwe match kont Tottenham dimans. Li pou zwenn so bann koekipie dan seleksion debi semenn prosenn. Antretan, bann Ivwarien pe akseler ritm zot lantrennman. Devan zot piblik, lapresion li bien prezan. Kot Divwar pou esey al le pli lwin posib ek zot pena drwa a lerer. Lekip Ghana osi pe aktivman prepar zot pou fer enn bon performans dan sa tournwa la. Konpetision pe debite samdi swar, 24 pei di kontinan afrikin pe pran par dan sa konpetision la, enn tournwa mazer ki ou pou kapav swiv lor MBC, a koumanse par le match d'ouverture. Ek deor Kongo, enn flev ki'nn deborde, ki koz lamor plis ki 300 dimoun. Boukou dimoun finn evakie lor larivier e ena ki'nn perdi zot lakaz. Anou koz nouvel letan aster, sitiasion zeneral, bann niaz ki asosie a enn instabilite pe vinn depi les ek li pou inflians letan aswar. Previzion pou bann prosin 24 er, tanperatir li pou varie ant 20 ek 22 degre Celsius, tanperatir maksimal li pou varie ant 27 a 29 degre. Lamer li pou azite odela de resif, mare ot 2h03 ek 13h20, mare bas 19h32 ek demin 7h39. Soley pou al kouse 18h55 ek demin soley pou leve 5h40. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.